Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni kidavaki tiko yani kina na iwase ni gauna ni veidredrevaki ena veiyakavi na Dredre Ga Mo Cegu. Qori. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu vinaka. Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni na dau vakaulori, ni sema tiko mai na yakavi nikua, ni sa veiusa tiko vei ira na sa suka tiko na job. Qori. Kiu tu beka na gaunisala na gauna oqo ni golegole ki vale. Nanuma tiko vei iko draiva ni lori, na lori iko draivataka tiko qori. Io. E rau veiwekani vinaka ga vata kei Pacific Energy. Donu vinaka. We are who you are. Sa da na veivakabulataki mada na yakavi nikua. Io mai. Rairai mataka lailai tiko beka na vuravura mai na yasa ni vuravura tale eso. Qori, qori, qori. Era sema tiko mai. Au na vakabula sara tiko yani Cornwall. Mai qo na, o Cornwall qo, au tiko Io. O koya tiko ena boto i UK sara i ra. Isa. Ke iko na raica na mape kei UK, iko na raica na boto i UK sara i ra. Tamani batabata mai qo. Tiko kina na itikotiko qo mai Cornwall, mai UK. Qo ratou na tiko tale ga i ke dua na taoni. Na taoni qo ratou a susu cake mai kina na Matavesi family. Sa dina. Sema Matavesi ga na timi ni Viti ya. Tamadratou na gole i UK, ya lai vakaitikotiko sara na tikotiko qo mai Cornwall. Mai na boto i UK qo na vanua ratou a tubu cake mai kina. Dou bula vinaka. Na Matavesi family. Dou bula, dou bula. Au na vakabula tu yani vei rau na veiwatini, Kusitino Lewere, kei na watina o Sera Lewere. Drau bula. Qo na marama maqali mai na loma ni yasana vakauraga o Ra. Na vakabula tale tu ga yani vua na luvedrau o John Bob. Bula vinaka, John Bob. Bula. How are you? How are you this morning? Vakanuinui vinaka tu yani ena yasa ni vuravura vei John Bob kei nona ta Kusitino Lewere vata kei na watina Sera Lewere. Au na vakabula tale tu ga yani vua na loma ni basi qo ni Nasese na JM229. Io. Roko Niki na kena draiva. Sega ni macala na route cava baci taura tiko na yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei ira na nomu pasidia. Right. Kei na loma ni basi. Na cava ga, na basi ni Nasese o draiva tiko kina ena yakavi nikua. Ke vakarorogo tiko mai qo Roko Niki, au kele tu ena dua na vanua ni gunu juice ga qo ena veiwekau. Io. Sa kele na nona basi, au nanuma me sobu dua na pasidia. Io. Ena lomalomo donu ni gaunisala ya, au gunu juice toka. Au takica mai dua mai na bilo juice, ko qai veivuke mai me sauma na mena juice. Au vaka kua ni sauma. Io. Au sa sauma oti. Na ka ga au vakavinavinaka ni ko on-taka tiko nomu Viti FM ena loma ni basi. Ko rau ko solia vei koya na bilo juice ya. Au vakabula vei ira pasidia na kiu i muri. Au vaqo era, ai, me nomudrau na gaunisala. Au vaqo, Roko Niki ga na qori, Roko Niki. Bula vinaka, Roko Niki. Iko sa bau raica mada me dua na draiva ni basi me kele tu ena bus stand qai tibi suki tale tu? Se bera. Qo mai au raica mai Labasa, au sa guilecava na vica na qo na yabaki sa oti. Vadra se veva? Na vadra. Ni na taoni na makete mai Labasa, iko qai ni vaqo. Iko sa raica na drau ni vadra vata kei na suki. Io. Ko ra sa vuru oti tu. Minimini ki oti. Io. Na turaga ni Idia qo. Cross leg sara tu qo kemudrau vua na iuli ni basi. Io. Sa qai rubica tu na tibi suki na vadra. Kemudou. Au vaka, vaya, na cava qori? Are suki vaya. Io, sa vakakidacala o koya mo ko sa cabe ena nona kabakaba ni basi. Dua na beseni yaqona. Drau sa tuvulaka sara na qoroqo loma ni basi. Ana qora suki vaya, keitou kai Labasa, keitou sa kana na vadra vata na suki. Ei, dua na ka na katakata mai Labasa i Mike. O iko tu mai kina se kece? Ko na noqu gole lai veiqaravi na Pacific Energy. Ai. Au sa diva me noqu sulu vakataga me vawiri ni cagi loma. Kila me ra kidacala re au sa on-taka. Sa rrrr. Au vodo mai vei ira dua na taxi mataka nikua, taxi ga mai vei keitou ga mai Vesivesi ya. Au qai vodo ga ni vaqo full on sara tu ga na aircon na loma ni taxi. Io. Au sa vaqo, o, vinaka vakalevu vaya. Ko au sa set sara ga aircon, tukuna ko sa levu katakata re. Io, katakata. Sa tukuna ko vei au, sa levu katakata vaya. Ko au sa tiko na base, ko au sa voleka luvana toro sisi. Qo na sign dua na cyclone sa voleka lako mai. Ko au sa dabe tiko na base. Io. Sa levu ko au sa luvana soti sa we dara tiko na vesi. Sa sega i katakata sa lako tiko ga mai. Kila ko au sa be luvana toro sese. Vaya ka ko sa luva toro sese na boat time ya. Ko ra na draiva ko ra tu ya sa na sega ni lako tale lai kacivi dua na job. Era sa na kiu tu ga na base. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece na draiva ni taxi, draiva ni minibus, na draiva ni basi. Toso tiko na vuku ni veiusa tiko vei ira na sa tiko tiko na job ena yakavi nikua. Sa vakabula tale tu ga yani. Io. Ki na nomuni veiba kece sara ni gunu yaqona. Right. Sa tekivu tu qo na soso yaqona ena yakavi vinaka nikua. Tonu. Ia o na sa tevuka tiko qo na ibe ni kana mai vale. Kana rawa. Me ratou sa vakayakavi na gone. Sa raica o koya ni se lala tiko ga na nomu idabedabe ta. Lako yani ta. Au na gauna qo sa cakava tu na kevaka au yaco yani vale sa katuba tu na vakayakavi. Au sa kana rawa sara ga. Vinaka sara ga mai. Au sa dau kana rawa sara ga. Ni bera kevaka au qai lai sureti tale vua na dua na gunu yaqona, mo kauta tale mai vakawalewale i vale. Ka dina. Niu sa na lesu ga mai ya, dua ga na bilo wai, se dua ga na bilo ti, davo mai. O iko dau cava iko dau rawarawa, eu dau rawarawa vei au mo kana rawa qai gunu yaqona. Au sega ni rawa vakadua ni gunu yaqona oti meu qai kana. Au na noqu bula, au sega ni rawa ni lala na ketequ meu qai lai gunu yaqona. Kedaru tautauvata sara ga. Au gunu yaqona tu mai na bogi va na ba ni laione. Mai Vatuwaqa. Kedaru tautauvata sara, a vo ga mo tase vakai iko. Au yaco ga yani va na ba ni laione. Au rogoci taukei ni ba ni dabe tu ga va na sitting room. Sa rogoca tiko mai o koya na yacana. Sa rogoca tiko o koya. Bula vinaka Pete. Io. Laione rerere. Au qai, o koya se dodo tu va na sitting room, au vakadra tiko, "Ei, tu cake, daru lose." Se bera ni daru lose, io. O cei tiko valenikuro? O noqu bui. Io. Kerekere mada vua, dua mada vei au na bilo ti. Sa qai kau mai na bilo ti, vata kei na sucu qo na Red Cow full cream milk powder. Vata kei na dua na veleti madrai, bata. Maleka sara. Au rubilaka dua na gunu ti madrai vinaka sara ga. Tama na bilo tiko vua na turaga, na bilo sucu solia o koya vei au na no. Pa! Via vaka tale tu na ka levu ni bese ni vuluvulu. A cava qo na kana? Dua sara ga vei au na bilo ti, a veimamataka na veleti madrai ya, tawa vinaka sara na kete, au sa qai carobi na gunu yaqona. Ei, sa vinaka vakalevu na veinanumi, vinaka vakalevu na veikauwaitaki na ba ni laione mai Vatuwaqa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. Turaga kei na marama, rogoca. Ena gauna ka tarava, au na qai talanoataka yani vei kemuni, au lesu mai qo dua na graduation mai Bishop Kempton Memorial School. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Oh, io. Pacific Energy, we are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani Mike Randonu. Qo tale ga o Rocks Nabuta Auchimama. Sa kidavaki iko tiko ke sa qai sema tiko mai na yakavi nikua. Ni bula. So e sarasara tiko mai na nona talevoni. Vodo tiko na basi. Se o sarasara tiko mai na nomu talevoni, o vodo tiko na minibus, se na taxi. So, au raica tiko qo na, o rau na veiwatini qo, Kositino Lewere vata kei Sera Lewere. Io. E rau vakaveiwekanitaka na Viti FM Facebook Live. Io. Vata kei na nodratou screen levu sara ga ni TV. Dua na screen. So ra screenshot taka sara tiko ga mai, e? Io, rairai vinaka. Au raici koya ni biuta tiko mai vua na Viber, tukuna o koya, au ni qai yaco ga ni vale. Kemudou raica qo, ka na raica, e? Na nona screen levu sara ga e kabi tu i lalaga. Au sega ni kila e vica na inch na screen ni TV ya. Io. Sa qai throw taka ga o koya na Viti FM Facebook Live. Me vakaraitaki mai vua na nona TV levu qai on sara tu ga vua na screen. Dua na ka na mona livaliva sa qai tu mai ke? O, mona livaliva sa tu na gauna qo. Raica na loma ni 10, 15, 20 tale na yabaki mai qo. O sa na rawa ni na raica ni sa vakalailaitaki sobu na tamata cakacaka. Sa na cakacaka ga i vale. Na levu ga na ka e sa na cakava na mona livaliva. Io, e. Raici mada na sausaumi. Ko dou, sa vakau ga mai na ilavo vua na nomu talevoni. Io, io. Sa tiko ga na ilavo vua na nomu talevoni. Qori. Iko sa sega tale ni qai lai laini balavu na baqe. Qori. Sa sega tale ni qai lai laini balavu mo lai saumi bili livaliva. Donu. Sa sega tale ni o la join the queue mo laini balavu tu mo lai saumi bili ni wai. Na ka kecekece ya, iko sa cakava ga from the comfort of your home. Donu vinaka sara. Au dau raici neitou na mai vale na marama ni gauna qo. Dua na ka na noqu, au vakavuka, ei, na ka qo sa saumi na ka na ko, au tiko la qo vana na toloma ni vale qo, au sausaumi tiko ga vana qo tale. Baleta beka ga o keda na turaga da ulu pepa. E, vaka. Na sausaumi na gauna qo na ka kecekece na vuravura levu qo. Io. Kevaka e dua qai lai laini tiko vakataki Maria Solomoni ko cakava qo na siga. Io, sa druka sara. Iko sa bera sara tiko ga vakalevu iko na ka taucoko qori tere o vodo taxi tale. O tiko ga mai vale na ka ga mo na cakava, vakatawana ga vakalevu na ilavo vua nomu talevoni. Io. Sa rabalaka sara tu ga na sausaumi ni o dabe tu ga vua nomudou seti mai vale. Io. Dabe tu ga vua na nomudou teveli ni gunu ti na mataka lailai sa raba tu na sausaumi. Au sa masuta tiko na Kalou levu qo me na vakalevutaka na noqu bula, baleta mo donuya mai na gauna. Vakalevutaka se vakabalavutaka? Me vakabalavutaka na noqu bula. Io. Baleta mo na donuya na gauna mo sa donuya na talevoni ko video call ni vaqo. Iko sa tatara laini loma, drau sa lululu. Baleta na gauna au na vakasamataki tinai Debora kina. Io. Au sa qiriti koya ga. Qai kidacala o koya, au sa davo tale na yasana se au duria na yasana. Mo curuma na talevoni. Curuma na talevoni. Io, na vuravura ni mona. Io, ena yaco mai na gauna. Au sa dau tukuna tiko na loma ni vica na yabaki tale qo. Io. Qai dua na bula vinaka na wekaqu mo sa raici koya tiko vana screen, e? Screen talevoni. Qai o lululu ni vaqo sa drau veitarai liga sara. Ena rawa ni na yaco mai na mataqali gauna ya, na noda vuravura, na levu ni vuku sa tu ena gauna qo, e. Donu vinaka. Da raica tiko mada ga qo, ke sa vakananumi koya ga o video call, drau sa veiraici. Ka dina. Ia qo, ena lakolako sara ga ena dua na gauna. Sa na lai davo sara ga. Mo lai davo i vei? Na loga. E, turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei ira kece sara na gonevuli, vuqa ka ra graduation tiko na siga nikua. Au na vakabula tiko vei dua na goneyalewa e vale, Miriama Emily Nabuta. Vakanuinui vinaka nomu katolu. Keirau a tekivu vuli lesoni mai na matai ni temu ni vuli. Mataisi ko se ka 12. Qo nomuni gone qo? Io. Oi. Uci tamana ya na vuku ya, uci mai vei tinana se vei? Vei tamana. Oi. Io. Baleta tamana tamata rarama. O yau na noqu gauna ni vuli, au karua tu ga mai na matai me yacova ni oti. Karua ni otioti. Turaga kei na marama, au na vakavinavinaka tiko vei. Au nanuma sara de karua na veitarogi. Karua ni otioti. Vei Miriama Emily Nabuta, nomu katolu ena veitarogi. Vinaka vakalevu na gugumatua lewa vei kemuni kece sara na gonevuli ni Bishop Kempton Memorial School. Vakanuinui vinaka ena vuku ni tauri vola. E, sa vataka dua na gone itokatoka sa lesu mai ko na vuli, sa ko na gone vaqo sa tarogi, sa tarogi ko tukana. Oi, Saki, e? Io, ka vica na veitarogi, tukuna o koya, e, tukana, e, levu duadua, e, 48. Io, na levu taucoko ni kalasi ya, e 48. E, levu duadua vei rau, e, ka 48. Levu duadua na ke qo, 48. E ga, e qori ka otioti duadua. Na nomu ko ni points me 48 out of 50, e? Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Tanu. Pacific Energy. We are who you are. Cava na vaka? Lasa tu ka 48 qori. Na roll taucoko ni kalasi ya, era le 48. 48 na levu ni gonevuli tiko va na kalasi ya. Ta, e levu taucoko. Ko na qai curu tu ga mai na nodratou vale na yakavi ya, sa tarogi koya sara na tukana, Saki. Io. Io. Vakacava? Ni raica ko ni mamarau tiko mo Saki. Vakacava? Oi, toto, io. Mai tokatoka. E, au levu duadua. E so vei iratou na kalasi ya, era one ga, era two. Io. Io, ko qai nanuma tiko na gone qo ni na wiliwili ga ni tutu. Io. E na ko dua me liu. Io. Ko levu duadua na kena naba. Dua na gone a tutu, ko e one ga. Io. E one sara, matai. Dua tale na gone a ko e rua ga. Dua tale na gone, e vica ga? E, au 48, e, au levu duadua. Sega, e Saki, qori 48, qori iko ka murimuri duadua. Nanuma tiko ni sa 48, e, au ko e levu duadua mai vei ira taucoko. Sega, e, qori na iwiliwili ni gone ena loma ni dua na kalasi, e valataki tiko na itutu. Io. Saki, o koya e dua, e, na matai. Koya matai, koya come first. Io. Sa koya qai karua come second, ka third, katolu, e, io, kevaka iko 48. Iko sa oti. Iko sa imurimuri duadua vua na nomudou kalasi. E na ka vakavuli. Nanuma tiko ga ko na 48, ni levu mai vua na dua. E, isa ra luluvu na tubutubu, era luluvu na qasenivuli mai Bishop Kempton. Nodra sa meketaka na otioti ni nodra action na siga nikua. O ira na kalasi walu Bishop Kempton ko na You Raise Me Up. Isa, You Raise Me Up. Dua na ka mosimosi, e? Ia, e baleta ya ni sa iotioti ga ni gauna vei ira na kalasi walu ni ra sa biuta na primary school. Right. Me ra sa ladeva yani ena vuli torocake ena secondary school. Isa. So tale ga na gonevuli secondary school, form 6, form 7, era sa na biuta vakadua na secondary school level ena yabaki qo, me ra sa toso yani ki na vuli torocake ena tertiary level. So tale ga vei ira na gonevuli era vuli tu mai na tertiary level, sa ra tauri vola, sa ra na ladeva sara yani na vuravura levu. Vakadua. Ni vaqara cakacaka eda sa tu kina qo. Ni vaka ga e tukuna na vei kemuni na gonevuli ni Rogoca, rogoca qo, rogoca. Na vosa vakaibalebale e tukuna vaqo, au sega ni kila na tikina cava. Io. E tu, kila tiko ga ni vosa vakaibalebale. A momo sara na yaca ni father. Education is your life. So guard it well. Mo maroroya vakavinaka sara baleta na nomu na vuli ena nomu bula vinaka. Ena yaga, ena yaga kina na bula, na vuvale, na toso kina. Ka vakabibi ni ko na vuli tale ga, o na sega tale ga ni leqataka dua na ka ni sa na rawarawa sara nomu cakacaka ni sa tiko na ivola. Au vakasamataka na noqu gauna mai Bishop Kempton ni kalasi walu. Keitou qai meketaka i Mike na Adi Kalavo. Era sega ni vakabauta dua na turaga ni rabi, Temo Wai. A rauta mo vava tiko na irairai ni kalavo na. Iko vakacava tiko iko? Keitou qai meketaka na Adi Kalavo. Sa qai rabota mai dua na turaga ni rabi, o Temo Wai. Bula vinaka Temo Wai, if you tuning in from Rabi. Tikau Poroko na Karakeke. Sa qai rabota mai koya, au sa qai Adi Kalavo yani. Oi. Era kidacala o ira na keimami kalasi vata na qasenivuli ena yabaki ya. Ke balabala ko na gone ni rabi vaka me tagane tiko iko vaka mo yalewa. Yalewa tiko au. Na rosi ni loa qo sa mini skirt yani. Daru qai taya beni na rara. Qo ke ra varogo tiko era kila vinaka. Qai au se loaloa, levulevu, lekaleka. Sa taya be tu yani qo na rosi loa qo, sa vaga qo neitou principal. That's the rose from Uganda. Loaloa, kata na siga. Sa taubale yani keirau qai meketaka na Adikalavo. Ai. Adikalavo. Sa vinaka na bula, sa vakatu. Oti au qai vakafenisi toka e ka dua tolu na qai vei. A besetaki ko, ko sa bula dina. Na veidredrevaki. Ia, ia, gona na ka dau yaco tu na gauna sa da veitalatala kina na primary school, na secondary school. Au raica e dua na gonevuli mai SMPS, au sa guilecava na tiko va na Fiji Village na news qo. Ia. Koya e Dux, e. E vakauqeta na gone qo me rawata na Dux, e dua beka na nona itokani. E a vuli tiko e dua na koronivuli qai Dux o nona friend. Oi. Koya sa qai vakatara qo koya na cava na Dux, sa qai sasaga vakaukauwa, qai tukuna o koya vei tinana ena loma ni yabaki qo, na, o yau ni na cava na vuli mai SMPS, o yau na Dux. Pois, sa yau sa. Mani rawata sara ga na gone qo na kena icocovi, vosa toka o tamana na noa, ka tukuna tiko kina o tamana, kevaka e dua na investment vinaka meda cakava na itubutubu, meda na cakava tiko vei ira na luveda. Ya sara ni tukutuku na yakavi nikua. Kevaka o raica tiko ni o dau qito tiko o luvemu, tiko vinaka na nona qito rakavi, invest vua. Ka dina. Vula nona boot, vula ka taucoko me baleta na nona qito rakavi, invest tiko vua, baleta ni na cava ya. Io. Ni na rawata dua na konitaraki na gone qo. Koya sa na sauma lesu tale vei iko. Ka dina. Na ka kecekece o a vakalesui vua. Levu tu na vanua ni investment. Io. Da dau invest kina. Au sa dau tukuna vakawasoma. Kevaka e dua na vanua vinaka mo na vakalusia ka invest-taka tiko kina na nomu ilavo, iko ta, io, vata kei na. Ena yaga. Drau invest ga vei iko ga na luvemudrau ko dabe tiko e yasamudrau qori. Donu vinaka sara. Na nona ka ni vuli, io, na ka taucoko sara. Baleta o ira na luveda, ke sega tale ni dua e kilai ira vinaka na luvemu me vakataki iko ta kei na. Right. Iko na raici ira tiko na gone, ira sega ni vinaka taucoko ena loma ni classroom na ka vakavuli. Io. De dua beka na luvemu qori e matai na danisi. Ka dina sara. De o raica beka na luvemu qori e dua na gone dau droini. Qori. De o raica tiko beka na luvemu qori e sa totoka vakaoti ni taura na polo ni raka me qito raka. Invest kina. Ka dina. Invest sara vei na vanua qori. Ena lakolako, ena dua na gauna, na cakacaka ga ko sa matai tiko kina ko na droini, na danisi, na rakavi, right, ena rawa ni na vakavure ilavo vua. Na gauna sa na biuta kina na vuli, sa na ivurevure lesu tale mai ni kaukauwa. Donu. Ki na loma ni nomu vuvale. Ya na itukutuku vei keda na itubutubu da sema tiko mai nikua, rogoca na invest. Sa start sara ga qo. Sa cava na nodra graduation, na taro e tiko, na gauna cava iko na vakavakarautaka na nodra vuli tale ena yabaki vou. Era na wekada na vasu, so sa ra voli yani vuli oti tale tu qo. A voli yani vuli, so sa ra voli beki oti tale tu qo. Kedatou na iTaukei, bai tu sa gaga na ka ni kana. Io. Ka ni lovo. Qori. Na gauna me lai tekivu kina na voli yani vuli sa warai tale tu na ilavo. Qori sara ga. Na ilavo sara ga na nomu bonisi. Kere, ko tara me qo mai vale cakacaka na savings, qori, savings tu kina. Volia. Volia rawa. Na iyaya ni vuli me baleti koya na gone qori ni se bera ni tekivu yani na marau ni siga ni sucu, na kana, na gunu. Right. Ka kecekece me qai datou marau tiko vaqo ni siga ni sucu. Sa set tu. Sa set tu na nona iyaya ni vuli na gone, nona ivava, nona uniform, nona bag, nona pencil case, nona ivola. Ka taucoko sa vo ga me dreke na bag. Right. Me sa tayabea ni koronivuli. Turaga kei na marama, na veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder kei Pacific Energy. We are who you are. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Red Cow Full Cream Milk Powder kei Pacific Energy, we are who you are. Au na vakanuinui vinaka vei kemuni na marama tina, dua na ka na veiqaravi levu o ni dau cakava tu vei keimami na vuvale. Mai na mataka lailai me yacova mai na gauna oqo, o ni se yadra voli ga. Sa lai moce o ira na gone, moce o ta. Iko se job ga na. Thank you. O ira na marama tina, matai ni yadra na mataka lailai. Qori. Otioti tale ni lewe ni vuvale me moce. Ouch, mami. Mwah. Dou sa toro kisi vei kemuni. Vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu vei kemuni na marama tina. Da veiqaravi tu na loma ni noda veivuvale. O kedatou na turaga tama. Kedatou levu tiko ga na vakafenisi. E? Levu ga na vakaduka isulu. Qai ga mai luvata nomu sulu duka, nomu ovarolo. Kolotaka tu yani vaqo i na rumu. Qori. Qai tomika tale o na. Qai lai savata, e? Ka dina. Ia so na gauna, e so vei keda na ta. Dau tauca tu so na vosa ni veibeci. Ka dina sara. So na vosa lelevu dau tau tu vei ira na watida. Ka dina sara. Ka dina sara iko. Au sa kerekere vei keda na turaga tama. Da vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, Dredre Ga Mo Cegu. Kakua ni o baci lai mateni mai. Qori. Baci mai saga mo vacula kina. Sa kena vula tu qo, e? Sa gauna ni volivoli, me da volivoli vata vakaveiwatini, me da raica na ka taucoko sara me baleta na nodatou vuvale. Kua ni o taura ga nomu lavo ni veisaumi, nomu bonisi. O lai matenitaka. Gunuraka tu dua na vanua, o ratou vakaloloma tu na gone, warai tu na kakana ni siga ni sucu qo. So dou lai veivarataka tu na nodra ilala ni vakailavo se cava, kila. Lako vaqo, ei, tu mai, au noqu dua na kateni. Io, laurai tiko i vale, lala tiko na kovate. Qo na tukutuku dina baleta na ka qo e yaco tiko na noda vuvale. E sa dodonu me da rogoca ka da na vuli mai kina, rogoca ta. Nanumi iratou na veitinani, o ratou tiko qori e vale. Au talanoataka mada. Sega na. O cei na muna? Au vakanuinui vinaka tu yani vei ira na gonevuli era sa tauri cocovi tiko, e? Ia. Dua na gone talatala sa talanoataka oti na Dredre Ga Mo Cegu, au nanuma meu na vakananumi kemuni tale na gone. Na vuli, na yabaki mai qo, dau vakarorogo vinaka. Right. Vei qasenivuli. Io. Iko sa raica tiko na itaba kei ko na gonevuli mai SMPS ko a Dax. Tiko na Fiji Village. O iko tale ga, tukuna tiko vei iko. Ena rawa. Iko rawa tale ga ni Dax, ena koronivuli iko vuli tiko kina. Qori. Ni sa cava na vuli ena yabaki mai qo. Sa tukuna sara o qasenivuli vei ira na gonevuli, ragone, o keda na vulica nikua na fika. Mathematics. Right. Qai tukuna o qasenivuli, o cei mada vei kemuni na gone qo? Io. E rawa ni vola na fika qo na 100 ena papa loloa. O Samisoni, koya na gova na kalasi qo ko bau kilai toka ni toka vinaka na qito. Ko Samisoni ga tavalequ. Ia na dabedabe nei Samisoni tu sara tu mai muri. Io. O cei e rawa ni vola na 100 na papa loloa? Sa laveliga sara tu ga o Sami, ko na gone dau qito. A kanaka sara o qasenivuli me tekivu edai ka lako yani. Au sega tale ni vinakata meu rogoca e dua vei kemuni na gone qo me rukaki i Samisoni tiko na lialia ulukau. Oso. Raici kemuni na gone, kemuni kece qo sega ni laveliga, o ko sa na vakarau vola. O Sami ga e laveliga. Ko sa na vakarau vola na 100 ena papa loloa. A qai tucake mai o Sami, taura na joke, papa loloa, sa qai vola. Dua, saiva. Biuta i ra na joke, vakarau vakanadaku sara ga, tukuna o qasenivuli, sa i Sami. Ko na 100 sara ga iko nanuma ko sa volai tu yava na papa loloa. Warai vakadua ni vosa tiko o Sami vei qasenivuli. Io. Taura tale o Sami na joke. Raboqa tale, va na yasa ni dua saiva ya, dua tale na saiva. A 100. Ka dua saiva saiva. Sami, se ko sara ga na 100 iko sa nanuma ko sa volai tu va na papa loloa. Sega ni vosa o Sami. Lesu tale va na papa loloa, taura tale na joke. Joke. Ko na dela ni 100, na dua saiva saiva, na dela na i cake. Qai vakadabera tale kina na dua tale na saiva. Biuta tale o Sami na joke me sa vakarau vakanadaku sara me sa lai dabe. A taroga o qasenivuli, Sami. Io. Na 100 sara ga ko iko nanuma ko sa volai tiko va na papa loloa. Io saka. Au sa raica toka ko volai toka i ra na dua, saiva, saiva. Sa donu ya, sa 100. Ia na saiva tale ni cava ko taqa toka i cake, Sami? Kaya o koya, sir, qori saka e spare saka tiko. Na saiva toka i cake qori e spare saka tiko. Kevaka e lailai saka vei kemuni na rua na saiva tiko i ra, qai vakasisila. A rui levu na taro qasenivuli. O sa raica vinaka sara, sa dua saiva saiva sa donu. Mo vakavinavinakataki Sami. Taro tale. Qai gone lawa kece o Samisoni. Io. Se nona vakatarotaro tiko ga, kila sa a tukuna lo ga vua o Samisoni. Dei qo, nomu vakatikatika tiko, drau na soko ni. Ko na dua saiva saiva toka qo i ra sa donu Sami. Io. Na saiva tale ni cava toka cake. Io. Qori e spare saka tiko. Io. Kevaka lailai saka vei kemuni na rua na saiva ko rau tiko i ra, qai vakasirova sobu tale mai na saiva ko tiko i ra. Vaka na spare tire ni lori qo. Na macawa sa oti, Mike, au sara taba tiko na profile picture ni Mesake Vuniwai, turaga ni Nakelo. Totoka vakaoti na soqo ra cakava tiko na Nakelo District. Dua na ka na soqo bula, Mike. Io, keimami a dua mada na vica na yabaki sa oti keimami a cakava dua na soqo na vuli oti mai na Nakelo District School, ena kena sagai ga me vakaidabedabe na desi kei na idabedabe vinaka na kalasi taucoko. Mai na kalasi dua me yacova sara ga na kalasi walu. Keimami sa rawata ya. Sa caka oti. Oti ya sa qai mai ra mai kerekere tale o ratou na komiti kei ratou na qasenivuli mai Nakelo District, ke keimami rawa ni vakaitavi tale na vuli oti ena kena tara e dua na hall. Right. Na hall qo baleta na au kila noqu vuli mai Nakelo, se ra vuli ga mai ira na tukai keimami, ira na tamai keimami, donui au qo noqu a vuli mai Nakelo, keimami four lane tu ga ena rara. Katakata ni siga, tau na uca na four lane e caka tu ga e loma ni rara. Sa dina. Vosa tu ga mo qasenivuli, keimami vakarorogo tu e katakata ni siga. Io. Sa qai mani nanuma na vuli oti me dua tale mada na project ni se bera ni cava na yabaki qo, me dua tale na project me keimami cakava, ya me tara e dua na hall. Me qai yabaki mai qo. Vinaka na sasaga, vinaka. Me qai yabaki mai qo me ra sa four lane tu na gonevuli mai na Nakelo District School. Era sa four lane sara tu ga na hall ya. Maleka sara. Sa oti vakadua na vakatasiga, oti vakadua na tauvi uca na gauna ni four lane, me ra sa four lane sara ga na loma ni hall. Sa caka oti na kena soqo na yabaki sa oti, vakavinavinakataki kemudou na vuli oti. Vinaka. Mai na Kelo District School, dou tu mai valagi, o ni a cau mai. Right. Vei keda na Tui Suva, keda tale na yasayasa vaka-Ra, na gone vuli, vuli oti kece mai na Kelo District School. Sa mai rawa e rua na project lelevu ni koronivuli. Sa vakavinavinakataki na nomuni a cau. Au vakabula tale tu ga na yakavi vinaka nikua vei ira kece sara na gone ni Viti. Io. Era cakacaka tu mai Australia kei New Zealand ena program ni veivakacakacakataki na NEC. Au dou bula. Au sotava tu eso, era sa cau ira tiko qo i Viti, ra mai Siganisucu. Sa qori. Vakanuinui, au so vei kemuni sa sega ni rawa ni gole mai ena vuku ni osooso. Era suna mai dua na so ni kidorika. E tiko qo, e tukuni ga mai kina qo, qai lai vakasigalevu kina o iko mai. Sega ni kai drau. Sega ni vakayagataki kina na vosa na kemudrau. E tukuni tiko ga mai kina na yacaqu. Ia ko na dua qori daru half taka. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na kena, na Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Ena veitokoni vinaka tiko yani Sucu, gunu vinaka, na Red Cow Full Cream Milk Powder kei Pacific Energy. We are who you are. Se bera ni daru qai Siganisucu i vei? Siganisucu ga i vale. Oi. Io. I vale i ke se ni laga? Togovere. E cala roroi ko. Togovere nomu koro. O iko? Au sa koci ga na plan, keitou na lai Siganisucu vakaveitacini na koro. Vinaka. Dua mada na reunion, Vinaka. Oti na vakasigalevu ya, dua tu na bilo yaqona. Da sota mada ga vakaveitacini. Donu. Keitou se otioti ga na Siganisucu se bula tiko nana. Ena loma ni vica na yabaki sa oti keitou dau lai Siganisucu vata tu ena koro. Sa mai leqa o noqu na. Sa vaka e tawase na tamata. Sega ni tawase, vaka sara. Io, vaka, sara dui mind their own ka, e? Iko sa Siganisucu tu ga nomu vale. Io. Vei au noqu raica, vaka e kauta mai na tawase vakaveitacini. Ka dina tale iko. So we come together as a family, right, as brothers and sisters, we sit together. Sa qai tu kania, kevaka au sa tukuna o ratou. Qo ni se bera tiko mada qo na Siganisucu, e rua ni taumate. Viavia drain au taki sara tiko ga kina qo, so na ilavo au saving taka tu me baleta na Siganisucu. Au sa tukuna vei iratou, raica. Kauta mai ke kuro dal, se kuro rourou, vakasaqara mai, kauta mai vakatululu, da mai kana vata. E totoka ni da ni tu na loloma. Io. Kevaka tale sara kevaka da kana rourou, e set tu na bula. Io. Qai ca ga, da kania tiko na uru ni waunu. Uru ni sipi, se uru ni vuaka. Da qai veiseva tiko. Kevaka e dua na vanua mo na digitaka mo na Siganisucu kina, dou dabe vakaveitacini vakavuvale, dou Siganisucu, ia mo dou kila tiko na cava na inaki se na vuna a sucu kina ko Jisu ena vale ni manumanu. Keimami sa Mo kila ga na inaki ya. Right. Mo kakua ni Siganisucu gunu bia, kua ni Siganisucu qoqolou, vivacu. Ka dina sara. E sega sara ga ni dua na kena ibalebale vei iko. Right. Na Siganisucu. Mo kila na cava na vuna a sucu kina ko Jisu ena vale ni manumanu. Turaga kei na marama, sa na cava eke na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Donu. Na ika6 ni siga ni vula oqo o Tiseba. Kena ibalebale sa vo ga vei keda e vica na siga? 19? 19. 19 na siga meda sa marautaka yani na Siganisucu ena loma ni yabaki oqo. Nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, Aunty Mama. Datou na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni marau.